Txog xyoo tshiab na yom, ces luag tej ces luag tej mus pom pob tag na, tab sis kuv ces kuv tuaj mus teb xwb cov phooj ywg. Cov laus lawm mas puv puv li mas, tsis tau phav tu dab moo tag nrho xwb ces qaib xwm kab ces kom nqa mus noj nram teb xwb es thiaj li khoom ntais pob kws, es coj mus ci noj ntais pob kws na has puv tiag tiag. Tsis siv sau khaub hnab koob seej mas tuaj mus nram teb lawm xwb peb na. Nquag tiag tiag, cuag li tsis tau ua teb dua li, yuav muaj mob li thiab lawm hmoob toj siab na. Nquag tshaj plaws li. Nquag cuag no tab sis mas twb tsis lam hais tias muaj muaj nyiaj thiab ho, hab tseem txais nyiaj txais nuj txais nqis xwb thiab. Khwv mov noj los twb tsis hais tias lam noj mov nplaum tsw ha ntxiag thiab ho, noj mov kws thiab noj mov qos ib kuag ib kuag li thiab. Mov qos thiab mov kws niam tias tau noj dawb los cas hab tseem mus txais lawm li xwb thiab. Yeej tsis lam cog tau ib tsob qos li thiab. Yeej nquag kawg thiab tab sis ua cas has lam tsis muaj no na, nyoo peb cov Hmoob toj siab li na. Nquag tiag tiag li os. Tsis tau tu lab moo twb dhia mus nram teb tag li na. Muab hauv nroog lub teb pov pob lawm.